بسم الله الرحمن الرحيم. Нагахь санна цхьана стага цхьа хьарам дерг дина хиллехь, и лело цунна марзделла а хиллехь, цул тӀаьхьа и кхин дийр дац ша аьлла дуй а биъна, юха а цо и динехь, цо хӀун дан деза, цунна хӀун хьехар дийр дара ахь? АллахӀа диканца бекхам бойла хьуна. Цо АллахӀега тоба дан деза, сийлахь цӀена ву и. Бакъдолуш Ӏесаллин, къинойн дарба тоба дар ду. Сийлахь веза волчу АллахӀа аьлла: «ХӀай бусалба нах, массара а дойла аша АллахӀега тоба, декъала хила ма-гарра шу». Кхин а боху цӀена волчу АллахӀа: «ХӀай ийман диллина нах, даггара цӀена тоба дойла аша АллахӀега». Цундела хӀора бусалба стагана тӀехь ду, нагахь санна ша цхьа къа латийнехь, сихо йина АллахӀега, сийлахь веза ву и, тоба дар. ДӀаяханчу хенахь ша йина йолчу вочу Ӏамалшна дохко валарца, царах дӀахадарца а, царах ларварца а хуьлуш ду и тоба дар. ЦӀеначу даггара цаьрга кхин юха ца верза чӀагӀо ян еза цо, АллахӀах кхерарна а, и вазварна а, цунна хьалхахь дог цӀена хиларна а, цӀена ву и. И ду хӀора Ӏеса стаганна а, зудчунна а тӀехь ваджиб дерг. Иштта дуй къарбарна каппарат далар ваджиб а ду цунна тӀехь. Нагахь санна ша дина къа юха ца дан дуй а биъна, цо и юха а динехь, тӀаккха дуй къарбарна каппарат дала декхар ву иза, тоба дарца цхьаьна. Ткъа каппаратана цо 10 миска стаг вузо а веза, хӀора мискачунна ах сахь а луш, цу махкахь дукха дуучу даарх, хурманаш хуьлийла уьш я кхидолу даар. Иза цхьа кийли ах кийли герга барам бу. Я тӀедуха духар дала деза царна. ХӀора мискачунна ламазе хӀотта кхачам хир болччул дала деза. Еха коч, я изар олу, гӀодаюкъара охьадолу духар, я шуьйра деха духар хуьлийла иза. Я цхьа лай дӀахеца веза. Цу долчух цуьнга цхьа а ца далахь, тӀаккха кхаа дийнахь марханаш кхаба деза цо. Ткъа тоба дерриге а къиношна тӀера дан дезаш ду.